פיין, אונז האלט מיר דא דף כט עמוד ב', אונטן, אז יין מבושל שנינו, יין מבושל שלא עובדי כוכבים שוין מתחילתו יין, אז אויב ס'האט באלאנגט פאר די גוי ווען ס'איז געווען רויע וויין, ווען ס'איז געווען נישט געקאכטע וויין, איז דעמאלטס איז עס סתם יין, דעמאלטס איז דא א חשש ניסוך, איז דעמאלטס נאכדעם וואס די גוי האט עס מבשל געווען, איז נאך אלץ אסור בהנאה. זאגט די גמרא פשיטא, משום דאיבשיל משום דאיבשיל פקע ליה איסורא, איז אמר רב איז וואס וואס האט די וואס האט די בישול געטוישט? אמר רב אשי הא ס'לא שמינן יין מבושל שלנו ביד עובד כוכבים אין צריך חותם בתוך חותם. די זעלבע זאך וואס מ'האט געזען פריער בנוגע די חומץ אז א איד אויב א איד גיבט א פקדון פאר א גוי יין מבושל דארף עס נאר איין חותם ווייל ס'איז נאר דא איין חשש ווען ס'איז דא צוויי בדרך כלל ווען דו געבסט פאר א גוי וויין איז דא צוויי חששות ערשטנס קען זיין ער האט מנסך געווען דיין וויין צווייטנס קען זיין ער האט גע swap ט זיין וויין וואס איז געווארן פאר דיין וויין so ווען דאס א חותם בתוך חותם. אבער דא איז נאר דא איין חשש, ווייל ער גייט נישט מנסך זיין יין מבושל. so ס'איז נישטא קיין חשש אז ער האט מנסך געווען דיין וויין. די שאלה איז צו ער האט מנסך געווען, צו ער האט גע swap ט דיין וויין מיט זיין וויין. און וועגן דעם איז איין חותם גענוג. איז יין מבושל שלנו ביד עובד כוכבים אין צריך חותם בתוך חותם. אי משום נסיכה לא מנסכא. ואי משום החלופה, כיוון דאיכא חותם אחד, ס'האט שוין א חותם לא טריח ומזייף. ער גייט נישט מזייף זיין די חתימה און פאר. צו swap ן זיין וויין מיט דיין וויין. תנו רבנן, יין מבושל ואלונטית של עובד כוכבים אסורים. so יין מבושל און אלונטית זענען ביידע אסור, פשט איז אזוי, אויב זיי האבן באלאנגט פאר די גוי, אלונטית וועט מען שוין זען איז א געוויסע mixture וואס האט אין דעם וויין, אבער so יין מבושל וואס האט באלאנגט פאר די גוי אלס וויין, אלס אלס יין שאינו מבושל, און אלונטית זענען ביידע אסור, אפילו אין די, די ווארט איז אזוי, אפילו אין די current state איז מען עס נישט מנסך, סיי ווייל ס'איז אלונטית, ס'איז א mixture, מ'איז נאר מנסך רויע וויין, און סיי ווייל ס'איז מבושל, אבער היות זיי באלאנגט פאר די גוי פארדעם, איז יעמאלט איז דא א חשש סתם יינו. זאגט די גמרא אזוי, אלונטית כברייתא, אבער אלונטית וואס איז איז מותרת. פשט איז אז די גוי האט קיינמאל נישט גע own ט די אלונטית, די גוי האט נישט אליין געמאכט די אלונטית, okay די אלונטית איז א געמין potion לאמיר זאגן, די גוי האט נישט גע own ט, און א איד האט פארקויפט אלונטית פאר א גוי, אה א איד האט פארקויפט אלונטית פאר א גוי נישט קיין פראבלעם, אפילו בדרך כלל מען לייגט צו וויין צו אלונטית, אבער אבער מען איז מען נישט מנסך דאס. פיין. יא, ער גייט נישט מנסך זיין די אלונטית כמו שהיא. ואיזו אלונטית? איז די תנא גבי שבת. עושין אנמילין ואין עושין אלונטית. מען מעג מאכן אנמילין אויף שבת און מען מעג נישט מאכן אלונטית אויף שבת. יעצט, מען טאר נישט מאכן קיין medicine אויף שבת. אפילו עס involve ט נישט קיין שחיקת סממנים, אבער מען טאר נישט מאכן, מען טאר נישט נעמען any זאך וואס די איינציגסטע סיבה וואס מען נעמט עס איז נאר פאר די medical benefit. so ס'איז דא אמאל וואס, לאמיר זאגן, מיין זיידע טרינקט קאווע, ער enjoy ט נישט קאווע, ער נעמט עס אלס א medicine, יא, ער נעמט עס ממש, פילט אן א דריי פיר teaspoons קאווע, לייגט אריין אביסל וואסער, מישט עס אויס און טרינקט עס, א משהו וואסער, עס taste ט disgusting, נאר ער נעמט עס אלס א medicine, ער נעמט עס פאר א caffeine shock, ער enjoy ט נישט קיין קאווע, יעצט דאס מעג מען טון שבת, פארוואס? ווייל קאווע איז א טרינק, און ס'איז א טרינק דארט, פיין, איז דאס מעג מען טון שבת. אבער מאכן א זאך וואס קיינער טרינקט נישט אלס א טרינק, און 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 ס'איז נאר להדיא אלס א medicine, דאס טאר מען נישט טון. איז אפילו בעצם די ingredients זענען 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 רעגולער ingredients, ס'דארף נישט זיין קיין antibiotics, so ס'איז א any זאך וואס א מענטש טרינקט נישט איז אסור צו נעמען אויף שבת. so יעצט, יעצט עפעס וואס א מענטש טרינקט יא, למשל קאווע אדער אנדערע זאכן, אפילו דו נעמסט עס פאר א medical benefit אדער whatever איז, מעג מען עס טון, ווייל דאס איז א דרך שתיה. איז דאס איז אנמילין. אנמילין איז יין, זאג מיר איזהו אנמילין ואיזהו אלונטית. אנמילין איז יין ודבש ופלפלין. יין ודבש ופלפלין איז וויין, האניג און פעפער, פלפלין, דאס אויסגעמישט צוזאמען, דאס מעג מען יא. ווייל דאס איז א טרינק, איז דאס עושין אנמילין בשבת. אלונטית איז יין ישן ומים צלולין ואפרסמון דעבדי לבי מסיסא. דאס איז א טרינק וואס מען מאכט ווען מען גייט אין די מרחץ, איז דאס טרינקט קיינער נישט חוץ פון דעם, מענטשן וואס גייען אין מרחץ ווערן שוואך, און דאס איז א גוטע טרינק וואס גיבט א energy boost, איז דאס אבער נעמט מען נאר אין די קאנטעקסט, און וועגן דעם טאר מען עס נישט נעמען אויף שבת. על כל פנים, די אלונטית וואס האט יין ישן, איז דאס האט א גאנצע mixture, איז דאס איז אזוי, די קויפסט עס פון א גוי טאר מען נישט, פארוואס? ווייל דאס האט באלאנגט פאר די גוי ווען ס'איז נאך געווען proper יין, אבער אויב א גוי קויפט פון א איד די אלונטית, איז דעמאלטס קענסטו עס צוריק קויפן פון די גוי, קענסט עס טרינקן נאכדעם ווען די גוי געט דיך עס צו טרינקן, ווייל ס'איז נישטא קיין חשש יין נסך, ווייל ער גייט נישט מנסך זיין די mixture, מ'איז נאר מנסך pure וויין, און דאס איז נישט קיין pure וויין. רבה ור' יוסי דאמרי תרוייהו. אונז גיימיר דא אריין אין די סוגיא פון גילוי. גילוי איז אז ס'איז דא א איסור צו טרינקן עפעס וואס א איד איז נישט געווען, so אויב דו האסט א וויין אדער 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 וואסער, וויין אדער וואסער, אדער ס'איז דא נאך א משקה, וויין אדער וואסער אדער דבש אפשר? איך געדענק נישט וואס די דריטע איז, איז יש בו משום גילוי, דאס מיינט אז אז אויב איינער איז ארויס איינער איז ארויסגעגאנגען, ס'איז נישט געווען אין די ס'איז נישט געווען דארט א מענטש, איז אין חלב, I'm sorry, אין מילך, so יין דבש וחלב איז די הלכה, I'm sorry, יין מים וחלב, איז די הלכה איז אז אויב ס'איז געווען אויפגעדעקט און א מענטש איז נישט דארט געווען, צו ס'איז בייטאג צו ס'איז ביינאכט נישט קיין נפקא מינה, איז די הלכה איז אז מ'טאר עס נישט טרינקען. פארוואס? ווייל עס איז דא חשש א נחש האט געטרינקן דערפון, ער האט אריינגעלייגט poison, און איז א פראבלעם. פיין. איז די אונז גיימיר זען אין. ניין, ס'האט גארנישט מיט איבערנאכט. zero צו טון מיט די נאכט. יעצט שפעטער זאכן evolve ן אז נישט דא קיין אז מ'וועט זען ווי די היתר פון ביינאכט די היתר פון בייטאג קומט פון יא. ס'איז נישט קיין איסור פון ביינאכט ס'איז א היתר פון בייטאג. די fact אז דו walk סט ארויס פינף מינוט און דו לאזט דא א cup וואסער קומסט צוריק על פי הלכה טארסט נישט טרינקן די וואסער מדינא דגמרא. אה, איז תוס' זאגט אז היינט איז נישטא קיין נחשים מצויים בעינינו, און וועגן דעם איז איז נישט קיין פראבלעם, אבער פיין, די שאלה וואס די ווי ווייט מען נוצט די היתר, איז דאס איז נאר פאר בייטאג נישט ביינאכט. איז מען וועט זען ווי אין די גמרא וועט מען שוין זען דאס. איז רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, יין מזוג, דילורד וויין, אין בו משום גילוי, נישטא קיין פראבלעם פון גילוי, ווייל די נחשים טרינקן נישט דילורד וויין, זיי האבן נאר ליב גוטע וויין, יין מבושל, אין בו משום ניסוך, און יין מבושל איז נישטא קיין פראבלעם פון ניסוך ווייל גוים זענען נישט מנסך געקאכטע וויין פאר עבודה זרה. again, דאס מיינט נישט אז דו מעגסט קויפן יין מבושל פון א גוי. דאס האט די גמרא שוין געזאגט אז יין מבושל וועט נישט העלפן, ווייל די וויין אויב די גוי האט עס גע own ט פאר ס'איז געווען מבושל איז עס אסור at that point, און ס'פשוט אז די בישול גייט נישט מתיר זיין עפעס איז אסור בהנאה. נאר די שאלה איז צו א גוי האט געקויפט יין מבושל פון א איד, יעצט מעגסטו עס טרינקן ביי אים אינדערהיים. so דו גייסט א גוי אינדערהיים און ער געט דיך צו טרינקן קדם יין מבושל, מעגסטו עס טרינקן. פארוואס? ווייל ער גייט נישט מנסך זיין. ווייל ער איז נישט מנסך יין מבושל. איבעיא להו, יין מבושל יש בו משום גילוי או אין בו משום גילוי. so אונז האבן געזען אז יין מזוג, diluted וויין, איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי. יעצט. יא, יין מזוג איז נישט קיין פראבלעם פון גילוי. יין מבושל, so איך ווייס אז די עבודה זרה טרינקט נישט קיין יין מבושל. די נחש טרינקט יין מבושל אדער נישט? איינע פון די דריי משקאות איז יין, חלב און מים. איז מען מעג יין מבושל טרינקט ער אדער נישט? תא שמע, העיד רבי יעקב בר אידי על יין מבושל שאין משום גילוי. רבי יעקב בר אידי האט מעיד געווען אז יין מבושל איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי. רבי ינאי בר ישמעאל חלש, רבי ינאי בר ישמעאל איז קראנק געווארן, עלו לגביה רבי ישמעאל בן זירוד ורבנן, איז רבי ישמעאל בן זירוד און די רבנן זענען געגאנגען מבקר חולה זיין לשאול ביה, און מבקר חולה זיין, יתבי וקא מיבעיא להו, מען האט אים געפרעגט, יין מבושל יש משום גילוי או אין משום גילוי? אמר להו רבי ישמעאל בן זירוד, האט רבי ישמעאל בן זירוד זיך אנגערופן, הכי אמר רבי שמעון בן לקיש בשם גברא רבה, אז ריש לקיש האט נאכגעזאגט פון א גברא רבה ומנו רבי חייא, אז יין מבושל, אין בו משום גילוי. אמרי ליה נסמוך, האבן מיר געפרעגט צו אזוי האט רבי ישמעאל בן זירוד זיך אנגערופן אין די presence פון רבי ינאי בן ישמעאל. איז האבן די רבנים געפרעגט פאר די רבי דארט פון רבי ינאי בן ישמעאל נסמוך, מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, מחוי ליה רבי ינאי בן ישמעאל עלי ועל צווארי, אויף מיך און אויף מיין האלז, כאילו ער האט נישט געקענט רעדן ער איז געווען קראנק, ער האט געוויזן אויף זיין האלז אז עלי ועל צווארי קענסט דיך פארלאזן און יין מבושל אין בו משום. ער האט געזאגט אז הכי אמר. נישט ער האט גערעדט. ר' ינאי בר זירא האט געזאגט בשם ריש לקיש בשם גברא רבה ומנו רבי חייא אז יין מבושל אין בו משום גילוי. איז האט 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 רבי ינאי בן ישמעאל געזאגט האט געוויזן אז קען זיך פארלאזן אויף דעם עלי ועל צווארי. מעשה שהיה, שמואל ואבלט, אבלט איז געווען עפעס א גרויסע חכם א גוי, איז שמואל, שמואל האט זעט זיך אויס האט פלעגט שמועסן מיט אים, איז שמואל ואבלט הוו יתבי, זענען געזעצט צוזאמען, אייתי לקמייהו חמרא מבושלא, מען האט געברענגט יין מבושל פאר זיי, משכיה לידיה, איז אבלט האט געוואוסט אז ווען ער touch ט וויין קען שמואל עס שוין נישט, קען שמואל עס שוין נישט טרינקען, איז האט ער אראפגענומען די הענט פון טיש, כאילו ער האט נישט געוואלט touch ן אלס respect צו שמואל. איז אמר ליה שמואל, הרי אמרו יין מבושל אין בו משום יין נסך, אז יין מבושל איז נישטא קיין פראבלעם פון יין נסך, וואס איז דיין issue, דו קענסט טרינקען געזונטערהייט, ס'איז נישט קיין פראבלעם. שמאי אמתא דרבי חייא איגלא לההיא חמרא מבשלא, די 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 maiden די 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 maiden דארט ביי זיי פון רבי חיא'נען, אה so דאס איז די רבי חייא, דאס איז די גברא רבה וואס אונז רעדן מיר דא פון, איז רבי חיא'ס איז דאס איז לכאורה די מקור, די אמה פון רבי חייא איז זי האט געהאט א פראבלעם אין א אידענע, איז זי האט געהאט גילי יין מבושל וואס זי האט ביי mistake געלאזט אויפגעדעקט אפאר מינוט, איז אייתא לקמיה דרבי חייא, זי קומען צו איר boss, קומט צו רבי חייא, אמר לה, הרי אמרו יין מבושל אין בו משום גילוי. פיין. שמעיה דרב אדא בר אהבה איגלאי חמרא מזיגא. אה, דאס איז יין מוזג. so אונז גיימער פון יין מבושל צו diluted וויין. אמר ליה הרי אמרו יין מוזג, אין בו משום גילוי. אמר רב פפא לא אמרן אלא דמזיג טובא. דאס איז נאר אויב עס איז fully diluted. אבל מוזג ולא מוזג, אויב עס איז האלבוועגס diluted, איז שתי, איז די נחש וועט עס טרינקען. זאגט די גמרא, אזוי מוזג ולא מוזג מי שתי, ס'איז אמת אז יין וואס איז עטוואס ממוזג עט די נחש טרינקען, ורבה בר רבין הוה קאזיל בארבא, רבה בר רבין איז געווען אויף א שיף, והוה נקיט חמרא בהדיה, און ער האט געהאט וויין מיט זיך, וחזייה לההיא חויא דצרה ואתא, ער האט געזען אז ס'איז דא א שלאנג וואס קומט אין זיין direction, ס'שווימט אין די וואסער, ס'קומט אין זיין direction, ס'וויל טרינקען די וויין, אמר ליה לשמעיה, סמי עיניה דידן. פארבלינד די נחש, בקיצור נעם אים אוועק פון דא, ער זאל נישט, ער זאל נישט, טו עפעס אז ער זאל נישט טרינקען אונזער וויין. נו, שקל קלא מיא, שדי ביה, ער האט גענומען אביסל וואסער, און ער האט עס אריינגעלייגט אין די, אין די וויין, און וואס ער האט דא געוואלט טון איז, ער האט געוואלט ווייזן פאר די נחש אז דאס איז נישט דיין וויין, דו האסט נישט ליב די וויין, ס'איז יין מזוג. און וסר לאחורי, שדי ביה וסר לאחורי, איז ער האט, איז איז דער איז דער נחש האט אפגעטראגן פון דארט, איז אפילו דאס איז נישט, עס איז געווען א גאנצע פאס וויין, האט ער אריינגעלייגט א משהו וואסער, זעסט אז א נחש טרינקט נישט וויין, אפילו וואס האט אביסעלע וואסער, אפילו עס איז נישט proper מזוג, זעסט אפילו יין מזוג ולא מזוג, איז אפילו איז דארט אויך זאל נישט זיין קיין חשש פון גילוי. זאגט די גמרא, איז אזוי, אחיי אויף רויע וויין מוסר נפשי, אמזיגה לא מוסר נפשי. פשט איז אזוי, די נחש ווען ס'איז דא מענטשן דארט has to put up a fight, ווייל ער זעט דארט מענטשן, איז אויב ס'איז וויין וואס איז נישט געטאטשט וועט ער זיך וועט ער איז וועט ער גייט גייט זיך גייט ער זיך endanger ן, ס'איז דא זאכן וואס לוינט זיך, פשט אזוי, רויע גוטע וויין לוינט זיך to put up a fight, יין מזוג נישט, מזוג ולא מזוג איז אזוי, אויב ס'איז דא מענטשן דארט וועט ער לוינט זיך נישט, אבער אויב ס'איז נישטא קיין מענטשן וועט ער עס נעמען, דאס איז בעצם אזוי, לעולם איז יין מזוג ולא מזוג אויך א פראבלעם, נאר אויב ס'איז דא מענטשן דארט איז he's not gonna put up a fight. זאגט די גמרא ואמיזוגא לא מוסר נפשיה, דאס איז אמת אז אז ער גייט זיך נישט מוסר נפש זיין he's not gonna put up a fight אויף יין מזוג, ורבי ינאי הוה בערך בורא, געווען א פלאץ וואס הייסט בערך בורא, עפעס איז דא מייז דארט איך ווייס נישט, ואמרי לה בר הדיא הוה בערך בורא, אדער בר הדיא איז געווען אין בערך בורא, הוו יתבי והוו קא שתו חמרא מזיגא. זיי האבן געטרינקן גוטע diluted וויין פש להו חמרא בכיבא, איז איבערגעבליבן אביסעלע וויין אין די פאס אויף די bottom, וצרינהו בפרונקא, זיי האבן געלייגט אזא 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 ליילעך אויף די top פון די וויין, אזוי א נחש זאל נישט קענען צוקומען דערצו, so ס'איז אין די bottom איז דא, ס'איז נישט אנגעקומען ביז די top, די bottom איז דא, איז וואס האט דער נחש געטון? דער נחש וויל טרינקען וויין, געקומען א נחש, האט ער גענומען, ס'איז געווען דארט וואסער אין די זייט, גענומען וואסער, אריינגעלייגט אויף דעם, אזוי געהאלטן אין איין לייגן וואסער, ביז די וויין איז ארויפגעקומען אויף די top, און נאכדעם האט ער געקענט טרינקען, יא, so, so זעהסטו פון דעם אז אז א נחש טרינקט יין מזוג אויכעט, און נישט נאר דעם נאר איז מוסר נפשי אויכעט, וואס דא די מענטשן, so א נחש איז געקומען אין א פלאץ און ער האט אליין מוזג געווען די וויין און ער האט עס געטרינקען, איז זעהט מען אז א נחש איז זיך יא מוסר נפש אויף יין מזוג. איז לאמיר זעהן די מעשה, הוו יתבי והוו קא שתו חמרא מזיגא, פש להו חמרא בכיבא איז איבערגעבליבן אביסעלע אין די פאס, וצרינהו בפרונקא זיי האבן עס צוגעדעקט מיט א מיט עפעס א ליילעך, וחזייה לההיא חויא, איז געקומען א שלאנג דשקיל מיא ורמי בכובא האט גענומען וואסער און האט עס אריינגעלייגט אין די פאס, עד דמלי בכובא ביז ס'איז ארויפגעקומען וסליק חמרא און די וויין איז ארויפגעקומען אויבן עילוי פרונקא, ביז די וואסער איז ארויפגעקומען העכער די פרונקא, ושתי נאכדעם האט ער עס געטרינקן, זאגט מען אזוי, אמרי, דמזיג איהו, וויין וואס ער איז אליין מוזג, דאס דאס איז שתי, מזיגי אחריני לא שתי, ער טרינקט נישט פון אנדערע הכשר, זאכן וואס ער האט אליין געטוען, איז דאס וועט ער טרינקן, אבער יין וואס אנדערע האט מוזג געווען דאס וועט ער נישט טרינקן. אמר רב אשי ואיתימא רב משרשיא פרוקה ל פריקה לסכנתא, so האסט מיך דא געמאכט עפעס א תירוץ? ס'איז א סכנה, טרינקן וויין וואס א גוי וואס א נחש האט געפאטשקעט איז א סכנה, איז האסט מיך דא געענטפערט עפעס א שיינע תירוץ אז א נחש טרינקט נאר, טו מיך א טובה, דו וואלסט דיך פארלאזט אויף די תירוץ פאר דיין אייגענע health? ניין, איז וואס זאגסטו אזעלכע מיני תירוצים? אמר רבא הלכתא, יין מזוג, יש בו משום גילוי ויש בו משום יין נסך. diluted וויין איז סיי א פראבלעם פון גילוי, אזוי ווי מ'האט יעצט געזען מ'גייט זיך נישט פארלאזן אויף קיין דוחקים פון היתרים. diluted וויין, נישט קיין חילוק ווער עס האט עס diluted צו די נחש צו א מענטש, diluted וויין, יש בו משום גילוי ויש בו משום יין נסך, די גוי גייט עס מנסך זיין. פאר זיין עבודה זרה אויך. יין מבושל אינו משום גילוי, ואינו משום יין נסך. so יין מבושל איז גוט across the board. אפילו ס'בלייבט אפן איבער נאכט, אפילו אינמיטן טאג, נישט קיין נפקא מינה, און ס'איז. ניין, יין נסך, אינו משום גילוי, ואינו משום יין נסך. שמע דרב חלקיה בר טוביה איגלאי ההוא כסא דמיא. so די די שמש דרב חלקיה בר טוביה איז געווען עפעס א א א א jug וואסער וואס איז געווען אויפגעדעקט, והוה ניים, און ער האט געדרימלט. והוה ניים גבה, און ער האט געדרימלט לעבן דעם. אתא לגביה דרב חלקיה בר טוביה אמר ליה, הרי אמרו, אימת ישן עליהם, חזל זאגן אז אפילו איינער וואס שלאפט, א נחש זעט א מענטש דארט וועט ער נישט approach ן, והני מילי ביממא, אבער בלילה לא. זאגט ער דאס איז נאר בייטאג, אבער ביינאכט ווען איינער דרימלט איז נישט דא די היתר, ווייל ביינאכט וועט ער קומען זאגן מיר לא לא שנא ביממא לא שנא בלילה אימת ישן עליהם לא אמרינן, מען זאגט נישט אימת ישן עליהם, און אויב איינער דרימלט לעבן א קאפ וואסער, סיי צו ס'איז בייטאג סיי צו ס'איז ביינאכט, איז דאס אסור, מען טאר עס שוין נישט טרינקען. רב לא שתה מבי אלמנה, רב פלעגט נישט טרינקען פון א גוי'ס הויז, אמרי לא זהירי בגילוי, די גוים זענען נישט נזהר אין גילוי, מבי אמלתא שתה, אבער פון אלמנה אינדערהיים איז פלעגט ער יא טרינקען, אפילו אלמנה בעצם איז נישט בקי אין הלכות. אמר סירכא דגברא נקיטא, זי האלט נאך אן די מנהגים פון איר מאן און ממילא היות איר מאן פלעגט איר נישט לאזן טרינקן גלי, איז יעצט טרינקט זי מסתם אויך, זי האלט אן די מנהגים ממילא זי טרינקט נישט גלי. שמואל לא שתה מים מבי אמלתא, שמואל איז געווען פארקערט, פון אלמנה אינדערהיים פלעגט ער נישט טרינקן אמר לית לה אימתא דגברא, אז זי האט נישט קיין מאן וואס זי דארף זיין careful פון די הלכות, ולא מיחסר מים, זי דעקט נישט צו די וואסער, מבי אמאי פון א גוי אינדערהיים שתה פלעגט יא טרינקן, פארוואס וועגן נר דאגילויי לא קפדי, אז אפילו ביסט גערעכט אז אויף גילוי מצד ההלכה איז ער נישט מקפיד, אויף אמנמרקיסא מיהא קפדי, אויף hygiene איז ער מקפיד, און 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 ער וויל נישט אז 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 שמוץ זאל אריינפאלן אין די וואסער, און ממילא זענען זיי אייביג מקפיד צוצודעקן די וואסער. איכא דאמרי רב לא שתה מים מבי אמאי, ער פלעגט נישט טרינקן ער פלעגט נישט טרינקן פון א גוי אינדערהיים, ווייל זיי נישט נזהר אין גילוי, אבל מבי אמלתא שתה, און פון אלמנה אינדערהיים פלעגט יא טרינקן אלס די מנהג פון סירכא דבעלה נקיטא, שמואל, לא שתה מים, לא מבי אמאי ולא מבי אמלתא, ער פלעגט נישט טרינקן וואסער בכלל, נישט פון א גוי און נישט פון א אלמנה. אמר רבי שמעון לוי, אמר ר' שמעון לוי, שלשה יינות, עס איז דא דריי וויינען, ואין בהם משום גילוי, וואס האבן נישט קיין פראבלעם פון גילוי, ואלו הן, חד, שארפע וויין, מר, ביטערע וויין, און מתוק און זיסע וויין. חד, וואס מיינט חד? תילי חרפא. דמצרי זיקא. ס'איז אזוי שטארק אז אז ס'מאכט אז ס'שאדט די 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 פעסער. ס'איז אזוי שארף אז אז ס'שפאלט די פעסער, די וויין, די נחשים קענען עס נישט טרינקען. מר, וואס מיינט מר? ירנקה, א מין וויין, ירנקה, דאס איז ביטערע וויין. מתוק חוליא, דאס איז א מין, עס איז זייער זיסע וויין, און ס'זיצט אינדערויסן אין די זון, די זון מאכט עס זיס, איז דאס, דאס, די נחשים האבן נישט ליב, נישט ביטער, נישט זיס, און נישט שארף. רב חמא מתני לעילויא, רב חמא זאגט אז פארקערט זענען גוטע וויינען, די חד מר מתוק זענען מורא'דיג גוט, אבער די נחשים נאכאלץ האבן נישט קיין פראבלעם פון איך ווייס נישט צו ס'איז בכלל לגבי גילוי, ער זאגט אז ס'דא דריי וויינען וואס זענען מורא'דיג גוט, חד איז שארפע וויין איז חמרא פלפלין, וויין מיט פלפלין אויסגעמישט דאס איז מורא'דיג חשוב, מר איז איספסין, מתוק מי בארג, ס'דא פארשידענע אנדערע מיני וויינען, און דאס זענען מורא'דיג גוטע וויינען, אמר רבי שמעון לקיש, קרינא, אין בהם משום גילוי, מאי קרינא? אמר רבי אבהו חמיא חליא דאתי מאסיא. so דאס איז וויין וואס איז I guess איז עס איז שוין vinegar, ס'איז ס'האט שוין א געוויסע ס'איז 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 vinegar יא דאס מיינט עס? ניין. דאס איז עפעס א גוטע חשוב'ע וויין. ניין, ס'איז נישט vinegar. ס'איז זייער א חשוב'ע וויין וואס קומט פון אסיע, און די נחשים דא זענען נישט רגיל אין די וויין. ס'איז עפעס א high quality וויין, און די נחשים דא זענען נישט איינגעוואוינט אין דעם, ממילא איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי. אבער במקום יש משום גילוי, מה טעם וכי מים עדיני? דאס איז די local וויין דארט, און די נחשים זענען צוגעוואוינט צו דעם, זענען custom. אבער דא ווען די נחשים זענען נישט צוגעוואוינט דערצו איז נישטא קיין פראבלעם, איז דאס איז זייער א גוטע וויין וואס נישטא קיין פראבלעם פון גילוי. לאמיר לערנען נאך אפאר מינוט, כ'מיין מ'קען מאכן גאנצע עמוד בית אין אפאר מינוט. אמר רבא האי חמרא דעכרום, וויין וואס איז going bad, וואס ווערט שוין borderline vinegar, עד תלתא יומי יש בהם משום גילוי, די ערשטע דריי טעג וואס וויין הייבט אן גיין bad איז נאך דא א פראבלעם פון גילוי, ווייל ס'איז נאך וויין, און דעמאלטס אויך נאך דא א פראבלעם משום יין נסך. מכאן ואילך, נאך דריי טעג וואס די וויין האט אנגעהויבן גיין שלעכט, אין בהם משום גילוי ואין בהם משום יין נסך, ווייל סיי די נחשים האבן עס נישט ליב סיי די געטשקעס האבן עס נישט ליב, און ממילא איז נישטא קיין פראבלעם, יין וואס איז נאך דריי טעג וואס איז אנגעהויבן גיין שלעכט, נישטא קיין פראבלעם נישט אין יין נסך און נישט אין גילוי. און הדא אמרי אפילו לבשר תלת יומי נאך אלץ חשין משום גילוי, מה שאמרו זימנין מקרא בשעתא. סאו יין איז זיכער טאקע נישט דא ווייל די גוי גייט נישט מנסך זיין, אבער די נחש וועט נאך טרינקן אפילו נאך 3 טעג ווילאנג ס'איז נישט proper vinegar, איז vinegar איז נישטא קיין פראבלעם פון יין נסך, פון I'm sorry, יין נסך אויך נישט, אבער ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי ווייל נחשים טרינקן נאר דריי משקאות, וויין, מילך און וואסער. און vinegar איז נישט איינער פון זיי. אבער ווילאנג ס'איז נאך borderline, איז אפילו ס'איז נאך 3 טעג איז נאך אלץ דא א פראבלעם, ווייל אמאל איז דער נחש desperate גענוג. תנו רבנן יין תוסס, דאס איז grape juice, דאס איז וויין וואס bubble ט נאך, און נאכנישט געווארן וויין, איינמאל משום גילוי, איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי, ווייל ס'איז נישט וויין. וכמה תסיסותו, און ווי הייסט תוסס? ג' ימים, די ערשטע 3 טעג, אבער נאך די ערשטע 3 טעג איז שוין יין, און עס איז דא א פראבלעם פון גילוי. השכליים, דאס איז וואסער וואס איז אויסגעמישט מיט וואסער אדער וויין וואס איז אויסגעמישט מיט שכליים, איז דאס האט מען נעכטן געזען זייער א שטארקע vegetable, איז איינמאל משום גילוי, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי ווייל ס'איז ווייל ס'איז ווייל ס'איז קיין ווייל די נחש האט נישט ליב. ובני גולה נוהגין בהם איסור, אבער אין גלות איז די בני גולה I guess אין בבל איז דארט איז איז זענען יא נוהג איסור, ולא אמרן אז זענען נוהג איסור אלא דלית בהו חלא, אז ס'איז נישט דא אין דעם קיין vinegar אויסגעמישט אויכעט, אבל אית ביה חלא, אבער אויב ס'איז דא vinegar איז מיגרא בהו איז איז דעמאלטס דעמאלטס איז קיינער נישט חושש פון דעם, דעמאלטס די נחש האט נישט ליב. כותח הבבלי, איינמאל משום גילוי, ווייל ס'איז זייער שארף און די נחש האט נישט ליב, אפילו ס'איז מילך, כותח הבבלי איז איז א איז א מין dish וואס האט וואס איז מילכיגס, איז דאס איז נישטא קיין פראבלעם פון גילוי ווייל די נחשים האבן עס נישט ליב ווייל ס'איז זייער שארף, ובני גולה נוהגין בהם איסור, אמר ר' מנשה, אי אית ביה נקירא, אבער און אויב ס'איז דא, אפילו אונז וואס אונז זעמיר נוהג בהם בהם היתר, אבער אויב ס'איז דא אין דעם זעט אויס איינער געפאטשקעט מיט דעם קען זיין ס'איז געווען א שלאנג, איז דאמאלטס חיישינן דארף מען חושש זיין. אמר רבי חייא בר אשי אמר שמואל, מאי טיפטוף אימא משום גילוי, אז ס'איז דא, אויב ס'איז דא א א א אויב ס' drip ט אראפ, ס'איז דא וואסער, וואסער איז דא א פראבלעם פון גילוי, אבער אויב ס'איז דא א constant stream פון פון ס'טראפט אראפ, איז דאמאלטס די נחש גייט נישט גיין, ווייל ער האט מורא, ער זעט ס'טראפט גייט ער עס נישט touch ן. זאגט די גמרא, אימא משום גילוי, אמר רב אשי, והוא דעביד טיפטא להדי טיפטוף. דאס מיינט ס'איז דא א constant ס' drip ט constantly, אבער אויב ס'איז נאר periodically דעמאלטס איז יא דא א פראבלעם פון גילוי ווייל ער וועט קומען אינצווישן. אמר רבי חייא בר אשי אמר שמואל, פי תאנה אימא משום גילוי, אז אז fruits איז אויך דא א פראבלעם פון גילוי, כ'האב מורא די נחש האט געגעסן דערפון, so ס'איז נישט קיין משקה, אבער אבער fruits כ'האב מורא אז אפשר האט ער אריינגעביסן אין דעם אינמיטן נאכט, אבער א תאנה איז אימא משום גילוי און מ'קען עס עסן, כמאן כי האי תנא דתניא רבי אליעזר אומר אוכל אדם ענבים ותאנים בלילה, א מענטש קען עסן ביינאכט אפילו ער זעט נישט וואס ער עסט. ואינו חושש משום שנאמר שומר פתאים השם, ווייל אזוי טוען יעדער איינער, און מענטשן זענען נישט נזהר אין דעם, שומר פתאים השם, איז איז וועגן דעם מעג מען. אמר רב ספרא משום רב שיע, דרומי, שלשה מיני ארס הן, ס'איז דא דריי מיני נחשים, און זיי און זיי poison ען, זיי זייערע poison act אנדערש אין די משקה וואס זיי טרינקען. של בחור, א יונגע שלאנג שוקע, ס'גייט אראפ צו די bottom פון די פאס, של בינוני מפעפע, די בינוני איז איז שווימט ארום די poison אין די גאנצע פאס, של זקן צף, און די זקן איז א שוואכע poison, און ס'האט נישט די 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 what it takes, און ממילא עס גייט ארויף צו די top פון די פאס. למימרא די גמרא כמה דקשיש כחש חיליה, אז ווען א נחש ווערט עלטער ווערט ער שוואכער, והתניא שלשה, ס'דא דריי זאכן כל זמן שמזקינים גבורים בתוספת בהן, ס'דא דריי בעלי חיים וואס די עלטער זיי ווערן איז דא מער גבורה אין זיי, אלו הן, דג, נחש וחזיר. איז זעסט אז א נחש איז ווערט שטערקער ווען ער ווערט עלטער, איז אויב אזוי זאלסטו זאל מען דארפן וואס זאגסטו דו זאגסט אז ס'איז צף, ס'איז משמע ס'האט נישט די כח צו זיין שקי, זאג מיר כח חשיפה היא דקא מוסיף, ער באקומט מער כח אבער זהירי קלוש, זיין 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 venom איז שוואכער, און ממילא גייט ער ארויף ביז אויבן. זאג מיר נישט של בחור שקי למאי הלכתא, וואס איז א נפקא מינה אז דו זאגסט מיך אז של בחור גייט אראפ אונטן ביז די bottom פון די פאס, דתניא, חבית שנתגלה, א חבית וואס איז נתגלה, אף על פי ששתו ממנה תשעה, אפילו ניין מענטשן האבן געטרינקען פון ולא מתו, איז זיי נישט געשטארבן, לא ישתה ממנה עשירי, א צענטע מענטש זאל נישט טרינקען דערפון, פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז דאס איז פון א בחור וואס איז אראפגעגאנגען ביז אונטן און ממילא די poison איז all the way אונטן. מעשה היה ששתו ממנה תשעה ולא מתו ושתו עשירי ומת, אמר רבי ירמי' פארוואס זהו שקי? ווייל דאס איז געווען פון א יונגע נחש וואס האט שקי געווען ביז די bottom, וכן אבטיח שנתגלתה. אבטיח וואס איז א גרויסע fruit וואס אסאך מענטשן קענען עסן דערפון, און ס'איז געווען גלי, אף על פי שאכלו ממנו תשעה בני אדם ולא מתו לא יאכל ממנו עשירי, פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז די poison איז געגאנגען ביז אונטן, מעשה היה ואכלו ממנו תשעה ולא מתו ואכל עשירי ומת, אמר רבי ירמי' זהו שקי. תנו רבנן, לאמיר גיין נאך אפאר שורות. איך האב געזאגט ירמי'. תנו רבנן מים שנתגלו, מים וואס איז געווען, וואס איז נתגלה געווארן, הרי זה לא ישפכם ברשות הרבים. so וויין, וואסער I'm sorry, וואס איז גלי, איז א problematic, ס'איז poisonous, און ממילא איז לפניהם ולסת מכשול, דו לייגסט ממש א danger, דאס טאר מען נישט טון. איז איז מים שנתגלו הרי זה לא ישפכם ברשות הרבים ולא ירבץ בהן את הבית, זאלסט נישט וואשן די floor מיט דעם, ולא יגבל בהן את הטיט, זאלסט נישט מאכן דערפון cement, ולא ישקה בהם לא בהמתו ולא בהמת חברו, זאלסט נישט געבן צו עסן פאר די בהמות, נישט דיינס נישט יענעמס, ולא ירחץ בהם פניו וידיו ורגליו, זאלסט נישט וואשן, זאלסט נעמען א shower מיט דעם, אחרים אומרים אז מקום שיש סירטה אסור, אין סירטה מותר. א פלאץ וואס איז נישט אפן צו די גוף מעגסטו וואשן מיט דעם, אבער א פלאץ וואס איז נישט אפן צו די גוף, meaning דו קענסט וואשן מיט דעם, די גמרא וועט זאגן אחרים היינו תנא קמא, די תנא קמא האט אויך געזאגט נאר פניו, ידיו ורגליו, זאכן וואס האבן בדרך כלל איז אפן, אזוי ווי פניו, אזוי ווי ידיו ורגליו וואס איז I guess איז דא מענטשן האבן דארט cuts מיט זאכן, אדער ס'איז בכלל ס'איז דא צווישן די פינגערס איז דא געוויסע אפענע פלעצער, ס'איז מער vulnerable. די גמרא, איכא בינייהו גבי יד וגבי רגל ורומינא דאפיה. די גבי יד דא אויף די האנט, די גבי יד און די גבי רגל וואס דארט איז נישט דא קיין openings, איז איז ידיו ורגליו, די תנא קמא זאגט אז מען טאר נישט. און אחרים אומרים אז אויב ס'איז נישט דא קיין cuts איז דעמאלטס מעג מען יא, ס'איז נישטא קיין פראבלעם. ורומינא דאפיה מיינט די cheeks. אמר מר לא ישקה לא בהמתו ולא בהמת חברו, והתניא אבל משקה לבהמת עצמו, אז מען מעג יא געבן צו טרינקען פאר די אייגענע בהמה וואסער וואס איז געווען גלי. זאגט די גמרא, כי תניא אלא שינרא פאר א קאץ, ווייל א קאץ שאדט נישט די די גלי. זאגט די גמרא, אי הכי דחבריה נמי, זאלסטו מעגן געבן פאר דיין friend ס קאץ אויכעט צו טרינקען וואסער. זאגט די גמרא, דחבריה כחיש ס'ווערט שוואך, זאגט די גמרא, דידיה נמי כחיש, זאגט די גמרא, הדר בריא, ס'ווערט צוריק געזונט, זאגט די גמרא, דחבריה נמי בריא, זאגט די גמרא, דו ביסט גערעכט, זימנא דבעי לאזבויני מפסיד ליה מיניה. אז אמאל יענער קאץ, דיין friend האט געוואלט פארקויפן זיין קאץ היינט, און דו האסט אים געגעבן צו טרינקן גלי, און ס'ווערט קראנק פאר דריי טעג, ס'ווערט געזונט א קאץ, און וועגן דעם מעג מען די אייגענע קאץ, און ס'איז נישט בל תשחית. אבער אבער דיין friend מעגסטו נישט, ווייל ער וועט וועלן היינט פארקויפן די קאץ, און יענער וועט זען א שוואכע קאץ, קיינער וועט נישט וועלן קויפן. Anyway, ושלום.